Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa sallama tasliman katsiran, amma ba'd. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kâo kơrŭp hơrmat nao pă tŏng pih, ong mŭ amĭ wa tai sai sapat hăn tai tŏng pih. Alhamdulillah. Tơlơi syukur uăn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi tơlơi mai tŏ tơlăm majlis mơkŭ ilmu. Pơseh ñu tơlơi hâo hĭ mai pă Al-Quran. Kơyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sơsiam siam phŏng hơ anăn yơh gang kông srăm kŭ pă Quran, dan pơtao gang pă Quran, dan pơtao pă ñu. Yua anăn majlis tơlơi mlam anai tơlơi akan hĭ pă kâo tŏng pih kâo nao pă Al-Quran. Pơseh ñu nao pă surah kông pơnă dan sơphŏt phŏt afdal čang gang tơlăm Quran. Ñu yơh surah Al-Fatihah. Tơlơi thâo yơh laĭ tơlăm Quran mơta 30 juzuk. Tơlăm ñu mơta 114 surah. Pơ surah kông afdal čang gang ñu yơh surah Al-Fatihah. Kơyua Al-Fatihah ñu kơ či Ummul Quran, ñu kơ či mê Quran. Pơ nao ñu či ha sa syarat kông ngă brơi tơlơi sah smiăng tơlơi. Kơyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "La salata man lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hâo makna laĭ, hâo sah ôh, gah laĭ kông ñu smiăng plơ̆ hăng ñu hâo pă Fatihah ôh. Yua anăn Fatihah anai kơ wajib tơlơi pă ñu găl găl rakaat dan găl găl waktô smiăng. Samơ̆ mơta waktô smiăng pă khăng atâo pă sơsăt. Samơ̆ mơta gah anăn ngă imam gang, atâo ngă makmum gang, atâo smiăng hơtơeng. Kơ wajib tơngŏ ñu yua tơlơi pă Al-Fatihah. Tơ̆ hŏng Al-Fatihah anai kơ tơlơi hâo pă plơ̆, yua anai mĭ riăn tơlơi gai tlâo. Gai anai tơlơi bơntŏ mĭ riăn tơlơi gai. Mơnơ̆ng mơ̆ng surah kông pơnă dan afdal gai, anăn yơh kơ surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, ñu či ha sa surah kông pơnă bơphŏt kơ pơnta pahla sơphŏt phŏt pŏng, sơphŏt phŏt lô sơmrăp gah laĭ kông pă ñu. Kơyua Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, ñu samơ̆ hŏng ha sa phiă klâo anai Al-Quran tơ̆ng mul. Yua kơ tơlăm hadis Sahih Al-Bukhari, mơ̆ng hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad yuraddiduha, falamma asbaha ja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fadzakara dzalik lahu, wa ka'anna ar-rajula yataqalluha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadihi, innaha lata'dilu thulutsal Qur'an, thulutsal Qur'an." Hadis mơ̆ng Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, ta hơgang lơkai kơt pă surah Qul huwallahu ahad. Kơt pă kông kông. Jing mtơh mai, kŏ tah mai, mta hơgang lơkai nao khan Rasulullah. Jing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan wơ̆t laĭ, bersabda wơ̆t laĭ: إنها لتعدل ثلث القرآن. Sepiak-piak ñu, ñu nan, yakni surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad nan, smâo hŏng ha sa phiak klâo nai Quran. Ha sa hadis kai mơ̆ng Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu yua kâo. Jing makna hadis kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sua nao pă soh păt kơt lĕ: Ta phŏng tŭng pih hơ kuasa bai hăm lăm hô ha sa phiak klâo nai Quran gơ̆ ôh, yakni hô 10 juzuk gơ̆ ôh? Maka kon sahabat laĭ, hô ôh Rasulullah, kon lăn hô kuasa ôh. Tơkĕ lô mơ̆ng gang kông kuasa bai hô hăm lăm 10 juzuk. Jing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, قل هو الله أحد ثلث القرآن. Yua hơ, yua lĕ hơ kuasa bai 10 juzuk ôh, khen yơh bui hơ bai Qul huwallahu ahad, maka ñu smâo hŏng 10 juzuk, yakni smâo hŏng ha sa phiak klâo rơboh Quran. Tiak tong hŏng ăt nai nai lĕ, yua kơ jing lĕ Qul huwallahu ahad smâo ha sa phiak klâo nai Al-Quran. Maka mta ulama lô lô, imam lô lô, hô hĭ ƀŏk srai. Kơpŭn ta dơlăm năn kông kơƀah kơbai jang gang, tăn snăng yol jang gang. Năn yơh Syaikhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah kăn hô člai jawab hŏng makna ñu laĭ: Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtkŭn Quran mai kơ mta klâo čơmnaik, klâo prơphet. ثلث منها الأحكام. Ha sa phiak klâo mơ̆ng ñu kơ mơyang mơ̆ng hukum. Hukum sah pơtal halal haram tăn kai kai na kai. وثلث منها وعد ووعيد. Tăn ha sa phiak klâo tơkai mơyang mơ̆ng gơ̆ng kĕ kho sanya rơboh Allah. Ngă yua ni nă hô pahla, hô tơmơ syurga, ngă yua tê čuai, yua tơmơ neraka, hô tusa, kai kai na kai. وثلث منها الأسماء والصفات. Tăn ha sa phiak klâo tơkai mơyang mơ̆ng gơ̆ng ngăn ngăn Allah Subhanahu wa Ta'ala, tăn sifat-sifat rơboh Allah. وهذه السورة جمعت الأسماء والصفات. Tăn surah ni, yakni surah Qul huwallahu ahad ni, tam dơlăm ñu kơ săt tai mơyang mơ̆ng gơ̆ng al-asma was-sifat. Yua năn yơh jing kĕt člai laĭ, jawab laĭ, Qul huwallahu ahad smâo hŏng ha sa phiak klâo nai Al-Quran. Plah nao Syaikhul Islam kĕt bơnto atibai na kai laĭ: Makna Qul huwallahu ahad ni, tŭ ƀai lĕ ñu smâo hŏng ha sa phiak klâo nai Al-Quran piak, pơntai ñu hô afdal jang surah Al-Fatihah ôh. Tŏ tai surah Fatihah siam jang ñu kông. Plah nao, kâo kăn hô nai laĭ, tơkai bai ñu, hô nai laĭ ha ƀăng bai ñu hô ha sa phiak klâo. Nao tơkai bai klâo ƀăng bai, ñu smâo ha tơkai bai ha ƀăng tơmăt Quran. Kâo pơntai kăn hô nai laĭ, tơkai bai tai đơ surah Qul huwallahu ahad ni kông kông năn ôh. Pô kăn tơkai djŏ tai bai Quran tŏng pih yua kông, tŏng pih ha kŏ yua kông, tŏng 30 juzuk yua kông. Plah nao čơmpuh gang kông bai tui lĕ riêng, hô nai laĭ tơkai bai tui lăm đăp lăm đoi, tơkai bai ta ha ƀăng măn. Bai Qul huwallahu ahad ni ta ha ƀăng măn, hô nai tơkai bai tui lăm đăp lăm đoi ñu Qul huwallahu ahad plah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas nao. Tai yua lĕ tơkai hô bai tŏng pih ha pô Quran ôh, tơkai khăn bai tai Qul huwallahu ahad soh, maka khăn yơh bơgê tơkai bai ñu sa tơkĭ tơkĭ, sa tơkĭ tơkĭ ñu bơgê tơkai bai klâo ƀăng. Yua lĕ tơkai khăn bai tai Qul huwallah, hô bai surah kai ôh, khăn yơh bơgê tơkai bai ñu sa tơkĭ tơkĭ klâo ƀăng. Rơ kơ tơkai bai lô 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 ƀăng lơpeh mơ̆ng năn na kai, gĭt ta siam, gĭt ta afdal jang năn na kai. Plah nao kĕt ƀŏk srai kĕ laĭ, bai surah Qul huwallah kơ đoi, bai surah lai kơ đoi, Allah Subhanahu wa Ta'ala bơgê pahla năn čŏng čŏng ti kâo gai. Asrai ngŏ gang kông bai năn. Hô nai laĭ, yua lĕ gang kông bai năn, kĕt bai hŏng tadabbur, bai hŏng yol makna, bai hŏng djŏ hukum tajwid, tăn kĕt paham makna, pơseh ñu kĕt amal tui ha kĕ kông mơyai ti dơlăm ayat-ayat Quran năn kai. Gah anăn kơ afdal čiăng gang kŏng pĕ soh pơhŭ yol makna ôh. Rư kơ afdal čiăng gang kŏng kĭn tơdơ pĕ, pô nao hŭ pĕ djŏ, hŭ su djŏ makhraj ôh kơ ôh anăn, kơ hŭ pahla smô kơ ôh. Hŭ anei lĕ surah hasa hasa anăn, ayat hasa hasa anăn tơkai pĕ ñu, hŭ pahla kơ kai pơkao asrai ngŏ gang kŏng pĕ nao, pĕ siam, pĕ djŏ makhraj, djŏ tajwid, rư kơ gang paham makna kơ kai nao kai, gah anăn kơ afdal čiăng tơkai gang kŏng pĕ thăm đa, rư kơ pĕ hŭ su stuat ôh kơ anăn nao. Mta surah kai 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 lu lu, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkai pahla sơphŏt phŏt prŏng sơmngăp gang lai kŏng pĕ ñu, dan paham makna ñu, dan anuwat ti ñu, amal ti ñu. Pơsah ñu čơmnam surah kŏng pnă pnă, dan gang čơmruñ pơkai tơkai tŏng pih kâo, tơgiăng pĕ ñu tŏng kŭm sŭp dan pơkai tŏng gai tŏng mlam anăn. Nưng ñu kơ surah kŏng afdal čiăng gang jao jă mknei kơ surah Al-Fatihah. Pơtŏ mơkai Qul huwallahu ahad dan Muawwidhatain, yani Qul a'udzu birabbil falaq hŏng Qul a'udzu birabbin nas. Kyua surah tŏng pih anei, tơkai kĭn tơ pĕ tlam smiăng soh ôh, ñu či čgu, či ruqyah, pơđar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pĕ pơsah, pĕ nao pă gang kŏng guă kai. Ha, pĕ nao pă gang kŏng guă, ñu či hasa čgu pơsibal, hasa ilmu đăm pơsah nao pă gang kŏng guă. Kơ Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, hŏng Qul a'udzu birabbin nas. Pô klâo surah anei, gang tañ tơ pĕ ñu hŏng kâo. Hŏng anei lĕ tơ pĕ Qul huwallah, pĕ tơ pĕ Qul a'udzu birabbil falaq, hŏng Qul a'udzu birabbin nas hai. Yua anăn yơh, čiăng sŭm ƀai tơ mơ̆ng smiăng fardu ploh. Tơ zikir hơtai mơ̆ng smiăng fardu ploh, hơtai mơ̆ng tơ pĕ astaghfirullah klâo ƀăng, pô nao Allahumma antas salam, kĭ ploh sah čgah, tơ tasbih 33 ƀăng, tahmid 33 ƀăng, takbir 33 ƀăng, pơknăp hŏng tâo hŏng la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ploh. Sơmngăp wăktŭ maghrib hŏng wăktŭ subuh, kiăng pơkai tơ pĕ surah klâo phŭn anei, klâo klâo ƀăng. Qul huwallah klâo ƀăng, Qul a'udzu birabbil falaq klâo ƀăng, Qul a'udzu birabbin nas klâo ƀăng. Čơmnăt klâo wăktŭ kơkai, tơ pĕ ta ha ƀăng ha ƀăng, hŏ yơh. Mnưng mơ̆ng surah kŏng afdal gai kơ surah Qul ya ayyuhal kafirun, surah Idza zulzilatil ardu zilzalaha, surah Tabarakalladzi biyadihil mulk, surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, dan surah kai kai nao kai. Lu kai. Pơnda surah pnă pnă kŏng tơkai yăm jai knei lĕ, ŏng ŏng mai mai tơkai, phĭ lu kơ đom tŏng pih kâo. Pô ñu snăng pĕ, ñu tơkai čăk ƀĭt păn Quran ôh, tơ pĕ tŏ ƀĭ lai kơ hŏ gai anăn. Anăn yơh Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas. Tơ pĕ hơtai mơ̆ng smiăng fardu ploh. Tơ pĕ tlâo mơ̆ng tơ tơmơ̆ đei. Dan tơ pĕ gel gel kŭm sŭp atâo gel gel pi gai kơ. Ŏng ŏng mai mai hơtian hơtian kŏng lu hurmat tŏng pih. Tlam Quran ta lu lu ayat. Khilaf ulama păn ta tlam anăn kơ lĕ mta 6236 ayat. Lpeh kang. Kŏng sahih čiăng gang kơ 6236 ayat. Nơ̆ng kâo kơ lĕ 6666 mơ̆ng čĕ mơ̆ lĕ năm tŏng pih snăng knăl. Păn ta năm anei lĕ khan lĕ 6236 ayat. Tlam 6236 ayat anei, afdal čiăng gang anăn yơh kơ ayat Al-Kursi, Ayatul Kursi. Ayat Kursi kơ či ayat hasa kŏng afdal čiăng gang pih tlam poh Quran. Kyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hŏ hĭ mjai khan nao pă, hŏ hĭ sua nao pă Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, tŏ ti tlam hadis Sahih Muslim. Min hadis Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abal Munzir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam?" Qala, qultu, الله ورسوله أعلم. قال: يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قال: قلت: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال: فضرب في صدري وقال: والله ليهنك العلم أبا المنذر، يا أبا المنذر. Hadis ni kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sua nao pă Ubay bin Ka'ab, kông Nabi iâu kơt, kơ ngia kơt la Aba al-Munzir. La wă hơi Abul Munzir, hơi thâo gơ̆ ôh, ayat lai dalam kitab rơbŏ Allah kông pơkŏng jơ̆ng gang, sepi ong hơi, kông hơi tơpă găl gai ni nă, ayat lai kông pơkŏng jơ̆ng gang, kông afdal jơ̆ng gang? Jing Ubay kơt čơlai lai, Allah dan Rasul yơh kông tăt lơpĕ thâo. Yani mơ̆ng adab sahabat, sơči bơthor ƀôh kăn sahabat hơbĭn lai Nabi sua khĕ hasa hasa, kơt ôh čơlai chiăp ôh, kơt lai Allah dan Rasul yơh kông thâo. Lơ̆m mơka Rasulullah sua lơ̆k ti tua kơi, mơka hô kơt čơlai lai kơ ayat kursi, yani الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Pil năn Nabi kơ mư̆ tơngan kơt nă čĕ ngŏ ta Abul Munzir, pô lai ni yơh kơ chia ilmu kông pĭt pĭt, hô nai la hơi pĭt pĭt chia gang kông thâo biă. Nă Abul Munzir kơ chia gang kông thâo biă lai, ayat ni yơh kơ ayat kông afdal jơ̆ng gang, kơ ayat Al-Kursi. Kơ yua tŏ dalam ayat kursi năn mơta lơmư ngăn mơ̆ng ngăn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ Allah Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Ali, Al-Azim. Mơta ngăn Allah Subhanahu wa Ta'ala, lơmư ngăn Al-Asma Al-Husna. Plŏ dalam lơmư ngăn năn kơi, mơta tua ngăn kông, yua la ngăn Allah kông a'zam, kông pơkŏng jơ̆ng gang. Kơ Al-Hayyu wal Qayyum. Al-Hayyul Qayyum. Pơ Al-Hayyul Qayyum ni kơ yua kơ jing lĕ ñu a'zam jơ̆ng gang, ñu pơkŏng jơ̆ng gang. Kơ yua dalam hơpŏh Quran, sơpŭt Al-Hayyul Qayyum kăm kâo ta klâo surah mơ̆n. Ti sa dalam surah Baqarah, ayat lĕ 255, hŏn lĕ dalam ayat Al-Kursi ni. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Pơ ti tua tŏ dalam surah Ali Imran, ayat lĕ 2. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ti klâo tŏ dalam surah Taha. وعنت الوجوه للحي القيوم. Năn hô nai la dalam hơpŏh Quran, pô sơpŭt Al-Hayyul Qayyum ta klâo lơbĭ mơ̆n. Yua năn jing čăt tŭk lĕ ñu jing ngăn Allah kông tăt lơpĕ pơkŏng jơ̆ng gang dalam jơnum Asma Allah. Lơ̆m nao hai hai yơh ñu pă ayat kursi. Ti pil mlam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala gak sa ñu. Dan hô bơgai syaitan mă jĕ ñu ôh biă tah. Biă sơpôh nă. Biă sơpôh. Yua kơ hadis Bukhari mơ̆ng hadis Abu Hurairah laĭ: من قرأها في ليلة لم يزل عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح. Hai hai yơh ñu pă ayat kursi ti pil mlam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ hi gak sa ñu. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka pia ñu mơ̆ng syaitan mă jĕ ñu, mă rŭmkhan ñu, hing kơ biă tah, biă sơpôh. Dan hai hai yơh ñu pă ayat kursi hơtai mông semiang fardu găl găl waktu ploh, maka ñu hô tơmâo syurga. Hô hơkĕ kông ač ham khuăt ñu ôh mleng kăn ta pŭ mtai mơ̆n. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam firman, bersabda laĭ: من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Hai hai yơh kông ñu pă ayat kursi hơtai mông găl găl semiang fardu ploh, maka hô hơkĕ ôh kông hi khă ñu mơ̆ng hi tơmâo syurga, mleng kăn tôm mtai. Hô nai lĕ lơ̆k lĕ ta ñu mtai pơ hô tăn pă ayat kursi ni ôh mơ̆n, ƀăn ñu hô tơmâo syurga ôh. Yah lĕ ñu hô tăn pă ayat kursi ni găl găl hơtai semiang, insya Allah ñu akan hi mơ̆ng ahli syurga. Yua anăn drei thâo lĕ fadilat rơbŏh ayat kursi anei kơ sơphŏt phŏt prŏng. Sơphŏt phŏt hŏ pahla čơmpuh rơlai kông pĕ ñu, dan anŭwat ñu găl găl pêl. Smô mta pêl ti đeh, ti pêl mlam. Pơseh ñu găl găl pêl hơtai mông ti smiăng fardu ploh. Ti smiăng fardu ploh. Hơtai mông ti pĕ wirŭm wiret ploh. Tlâo mông ti lkâo dua anăn. Khĭn yơh brei ti pĕ ayat kursi. Ploh hŏng qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yua anăn hơrăp hơrăp lĕ rup lăn ta tŏng pih, ŏng mŭ mĭ wa tŏng pih, drei akan hĭ pă kâo amal tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anei. Pă hơkĕ hơkĕ kông ƀuôn ƀuôn anei. Yua anei ayat kursi hơsa, hŏng surah qul huwallah hơsa, qul a'udzu birabbil falaq, hŏng qul a'udzu birabbin nas. Drei pă kâo anŭwat găl găl pêl hơtai mông smiăng fardu ploh, dan găl găl pêl tlâo mông ti tmơi đeh, insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wallahu ta'ala a'lam.